Wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa mũonza kuma twakwata mwaka mweũ wa 2023. Kũu nĩ matukũ 7 mwei wa mbee mwaka wa 2023, na twĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ. Nenda kũthokya vaa vilinginĩ wa maũvoo nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩkaa mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na Ndeto TV, ũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV/FM Official. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kĩbwana ĩvetange Kalonzonĩ nĩ ũkany'o wake mũyumbe wa Mwingĩ Central Gideon Mũliungi. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ Makueni, Injinia Ndolo, easya ũũ nĩw'o mwaka wa ene nthĩ kũthũkũmwa. Volisi kauntinĩ ya Masaku kũkwata nzovi mbatane ya silingi milioni 3.8. Na ene ianda kĩvathũkany'o kũya Kakũyũnĩ ka Ngundo kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũvanda mĩtĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, yu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda endetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa ngewanĩ ĩla tũmĩnengete ũito nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni kwa myaka 10, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kũmũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ta ũtaatethya ĩlembeta ya Ũkamba. Yu ndongoi kuma kyamanĩ kya Wiper nĩsyayumĩlya na kũtetea mũtongoi woo. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwamwenda Kĩbwana evetange kũla kwĩ Kalonzo nũndũ ti wa kĩwango kyake. Aiweta kana kĩwango kya Kĩvũtha Kĩbwana nĩ kĩwango kya seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Maanzo. Mũliungi ĩngĩ nĩwasya kana Kalonzo athũkũmĩte mũno Ũkamba na Kenya yonthe, na Kĩbwana ndena ũtonyi wa kũmũtaa mũnini ũũ wa president wa tene. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Joseph Kĩtheka, nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla ũnatwaa e ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, kũweta thĩna mũnene wa vaa Ũkamba umanĩtwe na ũteti wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũneeni ũla ũneekaa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV. Yu nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ Central, Gideon Mũliungi, nĩweyumĩlya na kũtũngĩthya ũneeni ũũ wa Kĩbwana. Kalonzo ti mũtumanu. Kalonzo atwongozete tũthi State House. Nũthimaa na ndũrũvenĩ. Nĩwĩthĩaa asyaĩsye nduu nĩelĩlĩka kana ndĩnelĩlĩka. Kũu Kalonzo atwĩe tũsapoti ngania wa ngania vaĩ na makosa. Ũndũ nduu ndĩnamba kwĩlĩlĩka. Lakini nĩnĩsĩ kĩla nduu ĩkelĩlĩka, nĩtũkalika State House. Tũtongoeswe nĩ Kalonzo wa Musyoka, ĩndĩ ti Kĩvũtha wa Kĩbwana kana Kavalũkũ. Mũliungi nĩwasyokaa mũtũla mũtĩ Kĩbwana aimwĩa we ta nzeleke ya kĩsiasa nũndũ athamie Azimio athi UDA, kwoou ona ndena watho ũtavya mũndũ kĩndũ. Ithyĩ atongoi asu monthe, matongoi ala me ungu wa Kalonzo onthe ma kĩama kya Wiper, vaĩ mũndũ mũtumanu na vaĩ mũndũ wa ndũũka. Mũndũ ũla waĩ wa ndũũka aĩ Kĩvũtha Kĩbwana, na nĩwaumisye ngũa na atoloka kĩamanĩ. Ũsu nĩwe waĩ wa ndũũka e weka. Atongoi ala angĩ monthe manyuvĩtwe na kĩama kya Wiper, ma senators ana. Wamathima vau ve mũndũ wa ndũũka. Ma MP 26. Vaĩ na MP wa ndũũka vau. Ma MCA mbee wa 100 ve na MCA wa ndũũka. Kwoou ithyĩ kĩongosi witũ kana kĩnara witũ, mũtongoi witũ wa Kamba etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nĩwe tũatĩĩe, nĩwe commander witũ in general. Atwĩa mbautani, twosaa mbautani. Lakini malaya ya siasa ĩ, malaya ya siasa etaa mũndũ ata? Wĩthi ũtaa mũndũ atw'ĩke malaya taku? Ĩngĩ nĩwamũtavya kana ĩla wakwatiwe nĩ mathĩna e ngavana, nĩwamwĩie Kalonzo nĩ kenda aneene na ma MCA make ma Wiper nĩ kenda maeke ũmũthĩny'a vaya mbungenĩ ya Makueni. Kwoou nĩwaĩlĩte ũmũtũngĩa mũvea mũnene na ndaĩa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩngĩ nĩwamũlilikany'a kana ĩla ũnendaa ũsyoka ta ngavana wa Makueni ya kelĩ, nĩwasyokie esukumĩa ĩngĩ vala ve mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala Kalonzo na ũatĩĩi wake wa Wiper wamũkwatie kw'oko na asyokethya ĩngĩ ta ngavana wa Makueni tamu wake wa mũthya. Kĩvũtha wa Kĩvwana alikĩtwe vu nĩ Kalonzo wa Musyoka. Kwoou nenda ngũtavye Kĩvũtha Kĩvwana, kinyaa mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Enda mbola, kũmwe kwĩ ngongo. Na Kalonzo ena asikalĩ make ta Mũliungi wa Mũliungi, mũjumbe wa Mwingi Central, na ala angĩ ajumbe. Nĩwamũtavya ĩngĩ kana kĩndũ kĩngĩ kya kwĩtha ate wa kĩwango kya ndongoi ii ya Wiper nĩ kana we e kyama kĩte na MP o na ũmwe kya Muungano kĩla we ũtongoesye na Wiper yĩ na ambunge aingĩ. Kwoou kyu nĩ kĩtumi kĩngĩ kya kwonany'a kana ti wa kĩwango kĩmwe na Kalonzo. We ona ndwĩ MCA, ndwĩ MP, ndwĩ senator katika kyama kyaku, wĩneenea kyaũ? Kalonzo aongosete parliamentary party in Kenya. Parliamentary party ĩna ajumbe mbee wa 30 na ma MCA mbee wa 100. Na ũkwathamya mũnuka wasye Kalonzo nde kĩndũ. Nake aongosete the third largest party, parliamentary party in Kenya. Ĩngĩ, Mũliungi aiminũkĩlya nĩwatũmĩie ĩvuso yu kũelesya Kĩbwana maũndũ ala maaĩkwa Ũkamba nũndũ wa ndaĩa ya Kalonzo, ta kũseũvw'a kwa lelũ mũnene wa Thika kũthi Garissa, maũndũ ma kĩsomo kũetwe Ũkamba, kũkwatanĩwa kwa sitima ũla wĩ mwingĩ kwa oyu, kĩw'ũ kya mũveleki kũka Ũkamba kuma Kĩambere, silanga mũnene wa Thoki kwambĩĩw'a ungu wa ũtongoi wake, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ ala maaĩkwa vaa Ũkamba. Nyie nĩilyĩ vano, Kalonzo ninye wanzomethisye kuma form 1 mpaka form 6. Ũu ti ũndũ. Mpaka nesa ũtw'ĩka mũjumbe wa Mwingi Central. District syonthe ila sya creatiwe the larger Kitui County syonthe. Ninye naĩ mũsoli, ninye na approachiwa nĩ Kalonzo ngũsola, me na Mũsila. Syonthe ninye nĩsolete. Sya creatiwe nĩ Kalonzo wa Musyoka na Kalonzo wa Musyoka through President Moi na President Kibaki. Kalonzo ũtw'ĩka mũjumbe, lami wa kũthi Garissa wavikĩte Thika. Watwaiwe nĩ Satani. Satani nĩwe waumisye Thika ũvikye Mwingi na aũvĩtye Mwingi atwaa mpaka Garissa. Na kethĩa Kalonzo nĩwe wĩyendete ĩ, ndwĩthĩa aũkomoie. Nũndũ aĩ waziri wa Moi, ndwĩthĩa aũkomoie wavika Mwingi, akotwaa Sikuru vandũ va kũthi Garissa. Kũu mũndũ akwasya ũũ Kalonzo vai ũndũ aĩ kana mũndũ ũkwenda kũneena, ona lami ũla umĩte Kĩvoesi kwa Kĩwana ũsu wĩsĩlĩte Kitui kũka Mwingi. Lami ũsu wambĩĩwe nĩ Kalonzo me na Kĩvakĩ. Kĩvũtha Kĩvwana e advisor wa Kĩvakĩ. Alea kũlea nĩkĩ? Kĩvwana alea kwasya lami ũetetwe nĩ Kalonzo ndiũwenda nĩkĩ? Na woka kũimplementiwa nĩ Uhuru mena Ruto. Mwingi ndyaĩ sitima. Waetiwe nĩ Kalonzo. Mwingi ndwaĩ kĩw'ũ kya mũveleki. Waumiswe nĩ Kalonzo Kĩambere, waetwe Mwingi. Ũthwake ndamu ĩla ĩendee kwakwa nĩ Ruto, ĩla ĩnakawa nĩ Uhuru, yambĩĩwe nĩ Kalonzo na Kĩvakĩ. Kwa Kĩvũtha Kĩvwana nũndũ oyu nĩ advisor wa Ruto, legal advisor. Na Kavalũkũ nĩwe minister wa maũndũ ma nza ma Ruto. Yo myaka ĩĩ yũkĩte 5 ĩ, mo maitwetee maendeeo Ũkambanĩ tũmone na metho? Joseph Kĩtheka ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo va Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Jose kwondũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ isu nĩ ndeto sya ateti na ũteti maikavana mo ene. Ĩyo nũmwĩthukĩĩsye Kĩbwana o vaa Mũtongoi TV, na yu ũmũnthĩ nĩwamwĩthukĩĩsya Mũliungi aitetea Kalonzo ĩũlũ wa kĩla Kibwana ũneethĩiwe aneena kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Tũsonge mbee na maũvoo angĩ kĩvathũkany'o, vala volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ mekĩa mbĩnĩ nzovi mbatane yĩna lato wa silingi milioni 3.8, na ĩla ĩkũseũvĩaw'a kĩsionĩ kya Kĩlĩma Katheka ka ilelũnĩ mũnene wa kuma Makutano kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwĩanana na komanda wa maovisa ma volisi kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, nĩ kana nĩmaendee na ũsyĩmana na ene kambuni ũũ ũla ũseũvya nzovi ũvathũkanu na mĩao ĩngĩ, aiumbũla kana nĩmekĩte mbĩnĩ esilĩlwe 16 vaa kauntinĩ ya Masakũ ma ũtwi wa nzovi ĩno mbatane. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Kĩsionĩ kya Kĩlĩma, lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Makutano ma Kyũmbi. Vaa maovisaa ma volisi matongoew'e nĩ komanda woo Isa Mohamud maitwaĩĩsya mũsako kuma ũtukũnĩ wa ĩyoo na kũvithũkĩa mwako ũmwe ũla mbeenĩ waĩ kambuni ya kũseũvya mĩkate, ĩndĩ ĩtina wa kambuni ũsu wa mĩkate kũvingwa, watw'ĩkĩthw'a kĩwanda kya ũseũvya nzovi ya Chati. So mwendo wa usiku saa 2 ndio tujue ni nini kinaendelea hapa, ndio tulivunja dirisha, tukakuja na ngazi, tukapanda juu na tukaingia ndani hapa, na tukapata ya kwamba ni factory mzima ya kutengeneza pombe. Pombe aina mbili, pombe za vodka ambaye moja inaitwa Everest na ile ingine inaitwa Antonio, Sir Antonio. Ĩngĩ, komanda wa maovisaa ma volisi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Isa Mohamud, ndaumbũla kana nzovi ĩsu ya lato wa silingi milioni 3.8 ĩthĩĩtwe ndĩthoosw'a isionĩ sya Kajiado, Kitengela, katĩ wa ingĩ vaa nthĩ ya Kenya, ndakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho. I wish to confirm that the sales, the excise duty, which are on this Everest, these are fake. These are fake stamps, excise stamps. So that means the government is losing revenue. That means the content of this thing has not been satisfied and it has not been said ya kwamba ni vizuri kwa binadamu kutumia. Unajua madhara ya hii ni mambo ya afya, haswa mambo ya vision, macho kuona, na nervous system. Na hizi vitu inauzwa katika upande za Mlolongo, Kitengela, ile habari tuko naye, na pia inauzwa Central Province, sehemu za Central Province na area za slums kule inauzwa. O na ũu wĩ o vo, Isa nĩwaumbũla kana nĩmaendee na ũsyĩma na ene kambuni ũũ kwa J1 nĩ kenda kũmavikya kotinĩ na kũmakomany'a na kw'oko kwa mĩao, kwa kĩla waweta kana ũseũvya wa nzovi ĩno ti mwĩtĩkĩlye na ndwĩkĩwe ũkunĩkĩli nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ni kampuni inaitwa Joan, Joan Holdings Limited, ambaye directors yao Nicodemus Njuguna Njogu, Sovata Wanjiru. Hao ndo ambaye directors ya hiyo Joan Holdings ambayo walikomboa hapa. Huyu bwana anatumia machupa. Unaona hizi machupa zimeokotwa, hizi ni za kuokotwa. So anaziosha hapa, anazilabel hapa na zile ambayo imetumiwa na customer kule. Sasa anaziosha tu tena ana repackage. Anafanya repackaging. So this is a health risk to our society, and we will not allow that. We will not allow that. Yu Isa nĩwaumya ũkany'o kwa athoosya na atũmĩi ma nzovi kwĩthĩwa me metho kwa kĩla waelesya kana ũseũvya wa nzovi ithi sya Chati nũendee na kwĩkinĩa mũno vaa nthĩ ya Kenya na mathayũ ma atũmĩi aa kwĩtha me mũisyonĩ. Illegal business. This is unlicensed. They don't have even a excise license. They don't have the county license. There's nothing which is licensed here. This is an illegal business, illegal activity, illegal manufacturing firm. And of recent, there's this proliferation of these illegal manufacturing firms in the country. Kila mtu anatafuta machuma kidogo na nini na nini, ethanol kidogo tu, anaunganisha vitu nini, aanza kutoa vitu sasa. Kwani process ya pombe inakuwaga hiyo tu kidogo? Eh? Kila mtu amekuwa tu ni expert ya pombe. Hakuna expert, kila mtu anataka kuua watu tu apate pesa. Na hatutakubali hiyo. Tukiwa serikali, hatutakubali. Nthĩnĩ wa mũsako, esilĩlwa 16 nĩmeekĩwa mbĩnĩ, vala ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsionĩ kya Kĩlĩma Katheka Kai, lelũnĩ mũnene wa kuma Masaku kũthi Makutano ma Kyũmbi. Kũthi Nĩ mũvea Dani, na nĩw'o nĩwaĩlĩte kwĩsũvĩanĩa na nzovi ithi sya kyati, nũndũ nĩ mũisyo mũno kwa thayũ waku. Nĩwĩw'aa kũndũ maũvoo maiweta andũ akauta nĩmowaiwe nĩ kũtũmĩa nzovi mbatane. Kwoou ĩsũvĩe mũno ketha wĩ mũnywi wa nzovi, mũno nzovi ithi siũseũvĩw'a kũũ Makuthunĩ. Twĩ maũvoo meũkonia nzovi nĩ kana chief wa kĩvalo kya Kyaani kĩla kĩ kũya sub-kauntinĩ ya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa, Ben Mutunga Valasa, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa atandĩthya ma ũkĩ mũvatane kĩsionĩ kĩu. Valasa nĩwasya kana kyumwanĩ kyũkĩte nĩmekũsyokea ĩseso ya kũsyĩmana na atandĩthya ma ũkĩ ũũ mũvatane. Valasa aneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũvanda mĩtĩ mbee wa 500 kĩsionĩ kya Shimo Kubwa. Nake Angie Musee nũvikie Shimo Kubwa na atũmbanĩsya ĩ livoti. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ ngalĩko sya Shimo Kubwa, Chief wa Kyaani Ben Mutunga Valasa nũkũweta kana nĩmakũendeea kũkitana na ũkĩ mũvatane, kũĩkĩĩthya kana nĩmaũvosya ene nthĩ. Lakini ethĩa nũũta ũkĩ wa chang'aa, ethĩa nũũta ũkĩ wa kangara, ethĩa nũũta ũkĩ wa karubu, ĩsu nĩyo mbũkĩ ila syĩ vaa Kyaani mũno. Ĩtale totota, nũndũ kwambĩa Monday, exercise ĩsu nĩtũũsyokela ĩngĩ. Nĩtũnatinie one week, twavingũsya, na wakwatwa nũũtwawa kotinĩ. Nĩneenie na mũsikalĩ ambĩa minimum fine nĩ 10,000. Oyu, nũndũ andũ nĩmainie kwenda kwete ĩthaũ, nĩtwĩkĩte valasa twamea mekane na syĩndũ isu, na no maendee nota. Na wĩmanya syĩndũ isu syĩkaa kwananga andũ. Tyaĩ nĩ viasala sya andũ tũũmina. Andũ manyw'a mbũkĩ isu, o na mesũvĩaa mĩsyĩ yoo, o na vai wĩa matonya kwĩka. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea na ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũanĩsya mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2032. Na atumĩa ma ndũa, na andũ ma nyũmba kũmi, na public kwa general, tũke tũpande mĩtĩ. Target yitũ ya ũvanda mĩtĩ suo kũlingana na space ĩla twĩ nayo, twenda ũpanda mĩtĩ 500, lakini mĩtĩ ĩla twĩ nayo nĩ 3,000. Twĩ na areas sya kũpanda mĩtĩ ĩsu. Twenda ũpanda mĩtĩ ĩsu Kyaani Primary na Saint Teresa Secondary School. Kũu nĩkw'o tũkwenda ũpanda mĩtĩ ĩsu, nũndũ plan yitũ nĩ tũhakikishe kana environment yitũ nĩyavandĩlĩka. O na wĩ vo nĩ kana kũkĩlya ũĩmi na kũkwata lĩu wa kwĩana, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na ndongoi sya nyũmba kũmi kũandĩkĩthya aĩmi kũkwata mbolea kana fertilizer. Kwambĩĩa Imatatũ nĩtũkwethĩa twĩ register aĩmi. Machifu monthe tũkethĩa twĩ register aĩmi. Machifu, asee ma mũtaa na nyũmba kũmi tũkethĩa twĩ register aĩmi ala maĩlĩte kũnengwa mbolea ĩla ya thooa mũnini. Kwoou twenda ũregister aĩmi asu kenda twavika mwei wa kelĩ wĩthĩe mũndũ nĩwathi agrovet ĩla yĩ vakuvĩ ekata, ethĩe nĩwakwata mbolea apande mũũnda ũla wĩvo. Tũyĩũsisya andũ ala me na ũĩmi mũnene, twenda ona mũndũ ũla wĩ na kasehemu kanini wĩse kwĩtha nĩwongeleela mbolea tũkwate lĩu. Nũndũ twamina ũkwata lĩu, maisha kana ngarama ya maisha nĩkũsyoka nthĩ. Ĩseso yĩĩ yetetwe vamwe nĩ ngwatanĩo katĩ wa ovisi wa Chief Valasa, vengi wa Equity na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Crying Voices of Young Mothers. Vaa Kyaani, nũndũ wa twĩ vakuvĩ na secondary na ve kĩw'ũ, mĩtĩ ĩno tũũvanda vaa ve group ĩla ĩtawa Shimo Kubwa, CBO, nĩmanatũnengie hakikisho kana mĩtĩ ĩsu nĩmakwendea ũsũvĩa, na twaneena na mwalimũ wa principal wa secondary school, ena kĩw'ũ kya kũtosha, asya anytime kĩw'ũ nĩkyoswe kĩng'ithye mĩtĩ ĩsu, na wasisya vena kĩmeu kya kũtosha. Kwoou wĩto witũ nĩ andũ monthe matũkwate kw'oko kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũna kĩla mũsumbĩ ũnatũtavisye twĩke. We are also asking for other stakeholders haswa Department of Environment na hata Deputy Governor ambaye anasimamia issue ya environment Mombasa, to come up, atusaidie tena na a little bit funds tuweze kufence this place ili tuweze kuprotect hii issue isiliwe na wanyama ama watu wengine wa nje wasiharibu. Mikakati ni kwamba kuna huduma, kuna wale wamejirejista katika county, tuko na certificates za kufanya hii kazi. Kuokota takataka kwa kila nyumba ni kila mmoja household uwe na dustbin yako. Wale waste managers wakikuja kwa plot, anachukua waste yako. Kuna payments weekly na end month. Na sana sana tungependa kushirikiana na wenye nyumba. Nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kyaani ũsesei wa kwĩana, vala wendaa asyai kwĩthĩwa me metho na syana syoo kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ na kwĩsiĩĩa iikavikĩe kũlikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. Tũendee na ũsũvĩa syana sitũ. Syana ninengwe mwanya ithi ithaũke kũla social areas, ethĩwa nĩ parking area, ethĩwa nĩ sukulu, ethĩwa nĩ makanisanĩ, lakini ta asyai twĩ make sure nĩtwĩsĩ syana sitũ vala syĩ, kenda wiki isu itatũ itielye, twĩthe twĩnaasya syana. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angie, na ĩndĩ tũyuma ku Shimo Kubwa kauntinĩ ya Mombasa, tũke nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku, vala athũkũmi vamwe na ũũngamĩi wa sivitalĩ wa Level 3 wa Kakũyũnĩ nĩ kũya Kangundo, vamwe na maovisaa ma volisi, ndongoi sya makanisa, atandĩthya na ene nthĩ nĩmatwaĩĩsya mũatĩanĩo wa mũuo kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũku wa ũalyũku wa nzeve. Ĩngĩ nĩmatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũvanda mĩtĩ kwĩanĩsya mwamũlo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwaka wa 2032. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo, Boni Mũtĩsya, na ĩlivoti. Maithyũka soko Kakũyũnĩ na kũnengane ũtũmani woo na ĩtina kũvanda mĩtĩ, matongoew'e nĩ nasi wa sivitalĩ ũũ wa Kakũyũnĩ, Rose Gitau nĩwaelesya kana no nginya ene nthĩ methĩwe maimanya mathĩna ala mamethyũlũlũkĩte na matonya kũmaetee mowau, na kya mbee nĩ kũvikĩa na ũvanda mĩtĩ kwĩsũvĩana na mowau ala matonya ũmekũmbĩla nthĩnĩ wa mavinda kauta. Wa mbee ũla methĩwa mainenge ũito nĩ ũwau wa mbio na kũatĩĩa ũtũmani waw'o ũla ũkwĩthĩwa ũitanĩwa mwakanĩ ũũ kana kũlilikanwa na kũmasisya onthe ala matetonya ĩũlũ wa ũthĩnĩkĩo ũũ wa mbio isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ na nthĩ ĩno ya Kenya. Today is a very important day for the Kakuyuni fraternity because in relation to 2023 World Kidney Day theme, the theme is about preparing for the vulnerable, preparing for the unexpected, supporting the vulnerable. We are preparing the Kakuyuni community for the unexpected events, either natural or unnatural. Precisely, we have done a tree planting event so as to prepare for the unexpected droughts, the rains. We understand that climate change is the cause of so many diseases. The cases of diseases are rising every now and then because of the global warming. Again, in relation to supporting the vulnerable to access kidney care, Kakuyuni community is one of the vulnerable communities because the distance from here to where they can access a kidney function test. Ĩseso yĩĩ mayĩkwatany'a na ũvandi wa mĩtĩ kenda kũtetheesya kũvĩndũa nzeve kwĩthĩwa yalyũkĩte mavinda kauta na kũete maũndũ mathũku kwĩ mwene nthĩ na maingĩ ala mavikĩe na kwoveea mowau kana nzeve ĩte nzeo nthĩnĩ wa ũima wa ene nthĩ. We have started a tree planting program together with the community as a part of advocating for kidney health and mitigating on effects of climate change. Twĩkũlya ũmũnthĩ kwondũ wa program ĩno ĩnavungũiwe nĩ Mũsumbĩ witũ William Ruto ya ũvanda mĩtĩ kwondũ wa kũseũvya nzeve na kũsiĩĩa maũũ maingĩ ala maokanasya na environment. Kwoou ndiũkũlya kwa ndaĩa, ethwa nĩwakwatwa nĩ ũwau wa mbio, ndũkekale mũsyĩ, ũkothimwe, ũiitwe tene, nũndũ syooneka tene, ũiitwa tene. O ũndũ ene nthĩ kana ekali ma mawĩthyũlũlũko ma Kakũyũnĩ methĩĩtwe maiweta kana mavikĩa na ũthi ilungu yasa kũmantha ithimo sya ũwau wa mbio, vaa nĩmekwendekethya ĩngĩ atongoi mavikĩe na ũmalilikana na kũmaete ithimo ii vakuvĩ nao kenda kũmaolela ngalama. Kana organizations, nĩ kana andũ maitũ matonye kũtetheka kumana na ũwau ũyũ wa mbio, ũla wĩthĩĩtwe ũendee na kuma vava kũthi vala matonya kũthimĩwa nĩ vaasa, Masaku, na nĩtũũkũlya ala matonya kũtwendea ũseo makoka makeyumĩlya nĩ kana matonye kũtetheesya andũ maitũ ma Kakũyũnĩ. Ithimi syĩ thĩna, mbesa syĩ na thĩna, kũi na mũuo ngusunĩ. Andũ nĩmenda mbesa sya kũiitwa. Mũno mũno mbio sikuaa mbesa mbingĩ. Na sivitalĩ ĩla tũtonya kũthimĩwa mbio yĩ vaasa vyũ Masakũ. Tikiti nĩ mwingĩ, tũitonya kũafodi, na tũyĩkũĩĩa. Silikalĩ, ndonasi syonthe, o andũ ma tei ma wendo mũseo, nĩ kana ĩndĩ matũetee ithimi kũu kwitũ Kakũyũnĩ, andũ maitũ matetheke, methĩwe na mũuo. Kĩĩ maweta kana kĩkatetheesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana ũla mavikaa sivitalĩnĩ nĩ kũkwata ũiiti, kwĩthĩwa ve angĩ ma mawĩthyũlũlũko maw'o mekwatĩtye mũno nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o yĩla mekwenda ũthĩnĩkĩwa. Even at Chevaluki dispensary, we refer patients here for tests. So when the machines are here, all the tests are done here, even the community at Chevaluki will be at help. So we thank Rose for the good initiative. Request and urge the county government, the national government, and any organization to support us in our journey for advocating for kidney health. We would like to request for kidney function machine so that we can be able to take care of our patients. And also, we also like to urge our community to take care of their kidneys. So at least we urge them to do a renal function test at least once in a year, annually. That one we will be able to detect renal disease early and then they can be managed early in advance. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Livoti yake Mũtĩsya yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, twamba ũsemba matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange na o ĩngĩ. Nĩngwĩtha ndisoma mawoni menyu ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũnengeleelya. Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ngewa ya mũyumbe wa Mwingĩ Central, Gideon Mũliungi, aimũsũngĩa Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, ĩtina wa Kĩbwana kũweta kana Kalonzo kũvikĩĩa oyu, Akamba mayonete ũtethyo mũnene kuma kwake ĩvindanĩ ĩsu wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Nake Mũliungi nĩwasũngĩa ayasya Kalonzo ekĩte maũndũ maingĩ mũno na manene Ũkambanĩ na Kenya yonthe. Woni waku nĩ wĩva? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nyie nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Kya oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũwekie. Tivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndanamba ũsonga mbee na maũvoo, nĩenda ũsoma ũtũmani ũmwe wa Oliver Kilonzo, easya andũ malikaa Wiper nũndũ wa kyama na ti ũndũ wa Kalonzo. Wiper nĩ kyama kya maanzo kuma tene ĩvinda ya ODM Kenya. Ũsu nĩ Oliver Kilonzo. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya. Endeea na kũtũma, nĩngũsoma o tũendee. Twĩsonga mbee na maũvoo nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya makwatane moko na kũtata nzĩa syonthe ila itonya kũmina kana kũolanga ũthũku ũla ũkanasya na ũvĩndũku wa nzeve. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mĩvango ya kũthĩnĩkĩa mũnyao kwa kwĩnza masilanga na mĩnanda nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nĩwasyokethya na ĩlivoti. Ĩtina wa mbua nene ĩla yĩthaa yĩ wĩkwatyo kwa ene nthĩ kwĩtha yĩthĩĩtwe ĩyua kwa ũnini mũno na isio imwe ona kũlea kũvika, yu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatĩlĩla maũndũ ma ũalyũku wa nzeve o ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩ kenda kũlilya kana maũndũ no masyoke ta tene. Even as we pray to God to intercede, we must play our part as human beings and as Kenyans to combat the effects of climate change. I want to appeal to our people that we must double our efforts in preservation of water catchment areas. President William Ruto has launched a program to plant 15 billion trees by the year 2030. I want to appeal to all Kenyans every day, wherever they are, to make sure they plant a tree. In every public function, we have asked our cabinet secretaries, our principal secretaries, our administrators, and all leaders, wherever they are in a public function, to plant trees so that we can preserve water catchment areas like this one. I want to appeal to our people that even as we intercede to God to have mercy on us as a country, as a region, that we must play our part in preserving the water catchment areas and preserving our environment. Aineenea kũya ũmbanonĩ ũla ũtwaĩwe wa maminista, Gachagua nĩwaweta kana kwanangĩka kwa mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve nĩvatonyeka vaketha nomo matumĩte mbua yĩtha yĩ nini mũno, na ũndũ ũkaete wongeleku wa nzaa va Kenya na mũnyao mwingĩ. We can no longer deal with drought as an emergency. We must plan for it and have sustainable solutions and interventions. So the focus of our government is to build dams, mega dams, medium dams and water pans for water harvesting, so that we can move away from rain-fed agriculture to irrigation. Last week, the president was in Galana and cancelled title deeds of our land that had been grabbed, and he has given instructions that a dam is established so that we can start irrigation farming to do maize production. The Ministry of Water and Sanitation and Irrigation under Alice Wahome is already working on more than 30 dams to be built using the PPP, Private Public Partnership, as a sustainable intervention to combat the effects of climate change. But I want to urge the people of Kenya to also do their role. Let us not cut trees indiscriminately. Let us plant trees. Where in your farm you have one tree that you must cut, plant another 20 trees to preserve that one tree. And once we do that, I'm sure ultimately, in due course, we shall restore our environment, we will restore our water catchment areas like this one. Long time ago when I came here, you could not see these stones. They were all covered by water. Nĩwakũlya ene nthĩ kũkwatĩlĩla wendekethyo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũtetheesya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, aiweta ũndũ ũũ ta ũtonya ũsiĩĩa syĩko ila syĩthĩĩtwe vo, vala waweta mbee wa Akenya milioni 4 ta makw'ĩte kumana na nzaa mbingĩ myaka ĩsu ĩna mĩthelu, ũndũ ũla nĩ mũisyo mũnene va Kenya. This mountain has a healing effect among our people. It is a symbol of resilience. It is a symbol of victory. When things are very difficult and you come to this mountain, you get encouraged that you'll mount whatever challenge that is there. I ask many people to come here and pray. Not that because we are praying to God that He lives here in the mountain. No, God is in heaven. But this mountain is a symbol of resilience. It's a symbol of struggle. It's a symbol of victory. So whatever challenges that we have as a region, as Kenyan people, from the foothill of this mountain, if you come here to pray, facing directly the mountain, it will inspire you. It will give you conviction that victory is on the way. So for the challenges that we have, I'm sure many Kenyans should come here and pray to God. And God willing, I'll be back here tomorrow morning for further prayers. For the time we shall stay here, I'll make sure that every morning I rise up at 4, 5 a.m. and come here and intercede to God on behalf of our people, so that we can surmount the challenges that are facing us as a country. Joseph Kĩtheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno Jose, na ndyĩsĩ kana we nũũvika Mount Kenya wĩsethĩa nĩwavoya vo. Ricky G asya kana mboya sya vau nĩ nzeo kwa nthĩ na maũndũ maingĩ, na ĩndĩ wavika Mount Kenya, mboya nĩ nzeo. Tũsonge mbee na maũndũ meũkonia o ngalĩko ĩsu sya Mount Kenya, na nĩ ũmbano wa silikalĩ. Ũmbano wa atongoi silikalĩnĩ nene mevo maminista, aandĩki atĩnĩka, ũtongoi wa mbunge na nzama ya magavana nĩwalika mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ ũneenany'a wĩ ũndũ wa kwaĩlya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti, na vala President William Ruto aineena wamaĩkĩĩthĩsya magavana kana nũkũthũkũma namo kũete maendeeo. Ruto nĩwe ũtongoesye ũmbano ũno na ũtwaiwe mũkaawanĩ ũmwe kĩsionĩ kya Nanyuki, kauntinĩ ya Nyeri, na wĩvika mũthya kwĩ ũnĩ. This administration is going to work with the Council of Governors in accordance with the law and the Constitution. It is not a choice that I make or a choice that governors make or a choice that any political party makes. It is by operation of the Constitution. The Constitution directs us to work together in collaboration and in concurrence with the law and the Constitution. So I want to assure our governors, as I do our members of parliament, that we are going to respect what the Constitution expects of us and what the law expects of us. We have identified at least three or four dams in every county. We're going to work with you. You can discuss again with Alice Wahome, our CS, and her team on the dams we have zeroed in on. You can make suggestions on, from where you sit, on what you think can be part of our priority list. Work with our teams on the ground. Because aside from the larger dams, we also want to do the smaller dams, and we are targeting almost 1,000 small dams across the country. So that's an exercise we want to work together with you. As you have seen, Your Excellencies and senior government officers, there is really no conflict between the national government and the county governments, and we are very clear on what the roles of the national governments are vis-a-vis what our roles are. At the center of the Constitution of Kenya is a devolved system of government. We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one. Let me take this opportunity, Your Excellency, to assure you, as and on behalf of the Council, our full support to your government. You have seen all of us are cooperating and working with you, and we look forward to achieving and delivering as one going forward. Twa maũvoo meũkonia silikalĩ na ũthũkũmi nĩ kana atumĩa ma mbaĩ ya Ekũyũ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩmakũlya vethwe na ũuu vamwe na ngwatanĩo katĩkatĩ wa mũnini wa President Rigathi Gachagua na ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja. Atumĩa aa na ala mekalaa mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩngĩ nĩmamwenda President William Ruto avikĩe na kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo ii. Vethĩĩtwe na ngusanĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi, Sakaja ayenda matatũ ivetangwe katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, nake Rigathi Gachagua aileana na ĩtambya yĩu. Wafanye kitu wakiwa pamoja, waache kutuletea furugu, sababu furugu ikiingia, kazi haifanyiki. Tuliona mwaka uliopita furugu iliingia, madawa ikakosa mahospitali, na sisi wananchi ndio waliumia zaidi, sababu Kuna wanyonge hawana lolote. Na sisi tunapenda Sakaja, sababu hakuna mtu alituambia amkeni mchague Sakaja. Hakuna. Sisi wote tulikuwa tunaamuka tukijua tunaenda kuchagua nani? Sakaja. Na saa hiyo tunamchagua, tunaamuka tunaenda. Na wapi mnaona tumekaa? Kutoka Waititu, kutoka gavana, na Sonko akazidi. Akazidi. Tulikaa miaka na miaka bila Nairobi nini? Gavana. Gavana. Tulirudi nyuma sana. Tulirudi nyuma sana. Nini, Nairobi ikikaa bila gavana. Kaeni chini. Kuna wazee. Hata sisi kama ni wamama. Hata sisi kama ni wamama ni wazee. Tuiteni na tuko ready. Tufanye hivi, nyinyi wenyewe mtafute appointment ya mkubwa, president, huyu Sakaja na huyu Gachagua waitwe kule State House. Waseme ni nini, ni nini. Waone ni nini wanaulizana. Wakae chini, waelewe, wamekuja kutufanyia kazi. Gavana afanye kazi yake, huyu mwingine afanye kazi yake na yule mwingine yake. Ndio waweze kutoa garbages hapa Nairobi, wache kunuka kama nchi ambayo imeoza. Wakati hata alikuwa senator, hakuna ukabila alikuwa nayo. Alitufanyia kazi akiwa mzuri, na ndio hata hii ingine 2022 tuliamua kumchagua akiwa gavana. Kwa hivyo apewe nafasi ili aweze kumaliza kazi yake miaka hii 5, atufanyie kazi. Waache kupiga Sakaja. Sakaja, hebu afanye kazi hiyo miaka 5 tulimpea, sababu hatukulazimishwa. Ni sisi tulijipendea na roho zetu. Afanye kazi, asaidie vijana, asaidie walemavu, asaidie wagonjwa, sababu wagonjwa kama hypertension, diabetes wako wengi. Tunahitaji hiyo kazi yote ifanywe, sababu wakati mgogoro umeingia, hakika hatuwezi saidika. Kwa hivyo sisi tunaomba wale wakubwa, wale wako na mzozo na yeye, tafadhali wampatie muda, wampatie muda, wampatie muda, tunamuomba hivyo. Lakini mkimpiga, wakimpiga, hata tukirudi kwa debe, ni yeye tu tutachagua, kwa maana yeye ndio sisi tulimta. Na sisi hatukulazimishwa na mtu yeyote tumchague. Na tũitonyĩlela sokonĩ nĩ kana mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa soko wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni meoneka maendee na kũtheea. Nake mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ isu sya Kibwezi, Kennedy Mũlinge, nĩ wavika sokonĩ ũsu na aneenany'a na atandĩthya, na yĩva nĩ livoti yake. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko maendee kũtanĩa moseo ala me mĩũndanĩ kumana na mbua ĩla ĩnauie isionĩ ii. Kwatandĩthya maũndũ nĩ kĩvathũkany'o kumana na mbua ĩĩ kũnenga ene nthĩ aa ĩvuso ya kũkwata malĩu mĩũndanĩ na kũema kwĩkwatya malĩu ma kũũa. Malĩu ma mbaa mboka memo maendee kũnenga amaitũ ma ivanda ĩvinda yũmũ sokonĩ ũũ wa Kibwezi. Amwe ma amaitũ aa maelesya mboka ila manatesaa kwa mathooa maseo ĩvindanĩ ya thano ta mekwĩkwata na mathooa me nthĩ, ĩndĩ kũita ta kwĩthĩĩtwe kwĩ vinya. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũu mĩsyĩ. Ũu ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, syĩkũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvisi syĩkale o vau. Aa me kũu taoni aingĩ mayĩ na mĩũnda reserve, na mũndũ ndakuma ũva akathi akova ũnyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Eta nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweany'a. Atandĩthya ma mboka ila syumaa nza wa kaunti ya Makueni ta makovisi na maluu mailasimĩka kũola kĩwango kya mboka ila mekũete sokonĩ ũũ wa Kibwezi kumana na wia wa kũkwata wasyo wa kũete mboka ii kwa wingĩ na kũkosa athooi ala aingĩ maendee kwĩkwatya mboka sya mĩũndanĩ. Na yu kau andũ amwe mooka sikũkũnĩ maikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthooko, ala ma mĩsyĩ. Tũsyoka tũmaumye va? Eh? Ala no nũkw'a ngyũlakya nesa, nĩ kũthũku. Mboka syĩ nthĩ vyũ. Sukuma ĩnaumaa kĩlo 30, ĩndĩ yu yuma na 15. Aya, mũchicha, nĩtũnateawa na silingi 30, oyu uma na 20. Kĩla kĩndũ kyo, yani mbaa mboka, nĩ ntheu vyũ, vaingwa kĩmwe kĩ ĩũlũ. Ĩkinya yĩĩ yĩkwatĩwe kũvĩndũka maingĩ wa malĩu meveta mĩũndanĩ ĩvindanĩ ya thano. Kwa oyu ene nthĩ maĩtĩwe kũkũnĩa kĩthalo mũvuko kya kwaũa mũio wa mathooa me ĩũlũ ma malĩu kĩvathũkany'o. Yu ndonya kwasya kana pengine yu nĩ wa Ngai nũndũ yo ngetha ĩla ĩ mũũndanĩ yamina kuma. Yu kwambĩĩa mwei wa katano, thanthatũ, biashara no ĩtonye kũvĩndũka ĩngĩ nũndũ wĩthĩaa nĩ ĩvinda yũmũ ĩte na mboka kwa wingĩ. Yu kwoou vau nĩtonya ũvĩndũka, nzeve nĩtonya ũvĩndũka. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũyuma ndũnyũ tũlike mathaũnĩ, na vala mathaũ ma masemba maasa kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkamba kana inter-county cross country nĩmatwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa imwana wa Kitui High School nĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Masemba ma kĩlomita 6, 8 na 10 nĩmo matwaiwa vala kaunti ya Makueni yatongosya nthĩnĩ wa ĩsemba yĩĩ, yatĩĩwe nĩ kaunti ya Masakũ na ĩndĩ mũthya kaunti ya Kitui. Asindi ma ĩthaũ yĩĩ ala nĩ kaunti ya Makueni meethĩwa maiwakilisha ĩlembeta ya Ũkamba katĩ wa mathaũ ma Nationals na ala mavaniwe kũtwaiwa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Onesmus Kyalo atinda vo akũsĩĩa mathaũ asu na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mathaũ ma cross country kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmatwaiwa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wĩ mwana kya Kitui School, vala ĩthaũ yĩĩ ĩkomanĩtye amũika kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkamba. Ĩthaũ ĩno ĩla yakomany'a amũika ma ũkũũ kĩvathũkany'o nĩyavingũwa nĩ mwambĩlĩlya wa ikundi ya Green Africa Foundation, Doctor Isaac Kalua, na ũla ĩ mũeni mũnene nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩĩ. Vijana wa Kochi Mkundi huyo. Haya, haya. Vijana kutoka Koba. Thank you very much. Huyo Mister Muthengi. Ĩthaũ ĩno ĩla yathaũkwa nĩ vamwe na ĩsemba ya kĩlomita 6 kwa aka ma mũika wa katĩkatĩ, kĩlomita 8 kwa aũme ma mũika wa katĩkatĩ, na ĩndĩ kĩlomita 10 kwa aũme anenange kana senior men. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ, asindi ala mavikĩa na kwoswa nĩ kuma namba 1 nginya 6 ala makũthi kwakilisha ĩlembeta ya Ũkamba nthĩnĩ wa mathaũ ma Nationals ala makatwawa kauntinĩ Ilovi, vala kaunti ya Makueni yatongosya yatĩĩwe nĩ ĩla ya Masakũ na ĩndĩ ya Kitui. Mbee waitũ ala twĩthĩĩtwe na maũndũ ma mathaũ, nĩenda twambĩĩe culture yitũ vaa Kitui. Mũsindani ũmwe, mwanake ũla wĩ Japan kana vangĩ, akathi kũkĩlya kĩvendela Kenya yĩka kwĩka kũũngama. Twambe kũũngamya nzĩa syonthe ngalĩ avĩte, lakini yĩla maendee na kũseũvw'a na kũmbanw'a, tũilea kwĩthwa twĩ. Tunaelewana? Kwoou nĩenda mũndũ w'onthe ũkũmbĩw'a e vala wĩ oyu, kĩndũ kĩla kĩnene twaĩle kũsisya nĩ kũtetheesya. Wona kana kasũngaa nesa vandũ, manthana na kwa mũndũ wa culture ũmwĩe, kana kaa mũsũngĩle ũla nonaa kaisũnga ti wa kawaida. Kwatindany'a o nako ĩ, mĩthenya ĩlĩ ũmanye. Kana kaa mũtheelele ũla keũtheela mũvĩla, na mũkyengele ũla kakyengaa kala kangĩ, mbele nĩona ta wambĩĩe oou. Aineena ĩtina wa ĩthaũ ĩĩ, mũeni mũnene Doctor Isaac Kalua nĩwaweta kana vena vata wa kũkwata mbau inengo sya amũika na kũsyĩmĩa kwa kĩla waweta mathaũ nĩ ma vata na nĩmatonya kũmanthĩa amũika aingĩ mawĩa vala wenda ndongoi, selekalĩ, o ũndũ ũmwe na andũ ma wendi mũseo kũkwata mũika w'onthe ũkwonany'a kĩnengo isionĩ sya ndũanĩ. Mũsembele wa kana kaa kaisemba 100 meters kaendaa nesa, na noko kaminaa classroom ke nursery kaĩ number 1, koka standard 4 noko keo number 1. Kana kaa twĩkatate ũlekya tũkwate. Na ĩsu ti lazima ũnengwe mbesa nĩ mũndũ, nĩ kwĩyumya we mwene ũsupport nĩ kenda Kĩtui kitũ. Yu nokyo kĩtethya Kĩtui, nokyo kĩtethya Masakũ. Vein ya Plant Your Age ambayo imeenda sehemu nyingi ulimwengu ilianzia hapa hapa Kitui. Mnakumbuka President Kibaki akiwa hapa akaianzisha pale Kaveta, tulikuwa hapa tu kwa hiki kiwanja, akapanda mti na ikaendelea. Mimi nataka kwa mikono, najua tulikuwa tumeongea mbeleni. Mimi nawaomba tu jambo moja, o kila mũndũ, ethĩwa wĩ wa myaka 15, ũvande mĩtĩ 15 mwaka wa 2023. Ethĩwa wĩ wa myaka 30, ũvande mĩtĩ 30, na we make sure nĩyamea, nĩtonya kwĩthwa yĩ mĩembe, ĩtonya kwĩthĩa yĩ matunda me kĩvathũkany'o, kana mĩtĩ ya kĩthekanĩ ya ndawa, mĩtĩ yĩ kĩvathũkany'o. Lakini ũmake sure nĩwavanda mĩtĩ ĩla ya myaka yaku. Plant your age campaign. Mũindi Mũteti kuma Makueni nĩ ũmwe wasemba kĩlomita 10 na kũkwata ĩvuso ya kũthi Nationals, vala aineena na mũtongoi mathaũnĩ waweta kana ĩthaũ yĩĩ yĩna maũmũ ĩndĩ nũkwĩkĩa vitii no kana kwĩka nesa avika Nationals. Nĩtwe ndisemba road racing, up to now nĩkĩtwe marathon, lakini mathaũ ta aa ma cross country nĩnũkaa kwondũ wa kũ participate nũndũ wa kũmantha speed work. Nĩnasemba 10,000 kana kilomita 10, na kwa kwĩthwa nĩnĩyũmbanĩtye kũka kũsemba, nĩnamake timu ĩna nĩneew'a mũyo nũndũ wa ũndũ na perform. Nĩngwendeea na kwĩkĩwa vitii nĩ kenda nathi mbee katika national championship, o nĩongele performance yakwa. Competitive ĩyo na competition katika Makueni, Machakos na Kitui, na no nzĩa nzeo ya kwĩ engage na andũ ma mũsyĩ. Ĩkuma vaa nĩngĩ tũyũthi yu kwĩ engage na andũ ma national, kama maumĩte Rift Valley na Central and some other parts. Ndonya kũmea maendeeo na kwĩka training na maybe kũ adjust some few areas of program nĩ kenda wĩthĩe next time nĩ ma perform better kana nĩ ma make team kwondũ wa kũi nationals. Nĩ livoti ya mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya sukulu imwana kya Kitui School vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo.